أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ان الحمد لله نحمده ونستعده ونستغفر ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مدل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده قال الله تعالى في كتابه الكريم بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يُصْلِحْ لَكُمْ أَعْمَالَكُمْ وَيُغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ فَازَ فَوْزًا عَظِيمًا أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الحدي حديث محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ويعوذ بالله إخوتي الكرام عزني الله وإياكم جميعا كم جي dalam kisah para nabi dan juga para rasul Allah Subhanahu wa taala yang mana alhamdulillah pada kesempatan kali ini kita masih diberikan kesempatan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk melanjutkan pembahasan kita khotil kiram perlu kita sampaikan bahwasanya penting bagi kita sebagai laku kaum muslimin untuk mempelajari dan juga uh, membahas tentang kisah rasul dan para anbiya Karena ayol ikhwah dengan Allah wa iya jamian, tidaklah mempelajari, tidaklah kita membahas kisah para Nabi dan para Rasul Allah melainkan itu juga akan kembali kepada diri kita. Kita bisa mengambil ibrah, kita bisa mengambil pelajaran, kita bisa mengambil faidah faidah. Bagaimana perjalanan para Rasul dan para Nabi Allah subhanahu wa taala. Ayol ikhwah, tidaklah orang-orang yang dipilih. Tidaklah orang-orang yang ditunjuk oleh Allah subhanahu wa ta'ala Menjadi pembawa risalahnya Menjadi orang yang mengajarkan syariahnya Adalah orang-orang terbaik Adalah orang-orang terpilih Allah subhanahu wa ta'ala Menjadikan mereka kekasihnya Menjadikan mereka manusia-manusia terpilih Manusia-manusia terbaik Karena tidak sembarang orang ayol ikhwah Yang bisa membawa syariat Allah Terlebih lagi, mendapatkan gelar seorang rasul, juga seorang nabi, dan ketika hal itu kita dapatkan, maka seyogyanya si kita mempelajari dan juga membahas kisah-kisah mereka. Dan itulah sebuah kebaikan bagi diri kita, dan bukti benahnya keimanan kita, karena menjadi pondasi keimanan adalah salah satunya: percaya kepada rasul, percaya kepada nabi-nabi Allah. Apakah tidak sempurna iman seorang hamba ketika misalnya mereka tidak beriman, mereka tidak percaya tentang adanya rasul dan juga nabi Allah Subhanahu wa taala. Dan salah satu bentuk kita percaya dan beriman kepada rasul-rasul dan nabi-nabi Allah dengan mempelajari riwayat hidup mereka dengan membawa dengan membahas bagaimana perjalanan perjuangan mereka membawa risalah dari Allah Subhanahu wa taala maka ayuh ikhu a'udzu billahi wa iyyakum jami'an penting bagi kita untuk membahas sekaligus mempelajari tentang kisah-kisah manusia-manusia terpilih yaitu para rasul dan para nabi Allah Subhanahu wa taala kita akan membahas materi lanjutan di mana pada pertemuan sebelumnya kita membahas tentang eh, keberadaan Rasul dan Nabi setelah eh, kerasulan dan kenabian Nabi Daud dan Nabi Sulaiman di sisi Bani Israel. Khatil kiram azza Allah wa ayyakum jamian. Kita mengetahui bahawasanya Nabi Daud alaihi salam dan Nabi Sulaiman alaihi salam mereka berdua adalah Nabi yang diutus oleh Allah subhanahu wa taala di sisi Bani Israel. Maka Allah subhanahu wa ta'ala mengabarkan dalam Al-Quran bahwasanya terdapat dua Nabi yang mana Nabi ini bukan hanya diberikan amanah sebagai seorang Rasul. Melainkan mereka juga diamanahi menjadi seorang penguasa. Maka Nabi Dawud AS dan Nabi Sulaiman AS mereka adalah seorang Nabi sekaligus merangkap sebagai seorang Rasul Allah subhanahu wa ta'ala seorang nabi, seorang rasul sekaligus juga dia menjadi penguasa atau raja pada saat itu di sisi di tengah-tengah Bani Israel. Khatil kiram azanillah wa iyyakum jami'an. Maka sebagaimana diriwayatkan dalam kitab Qasasul Anbiya yang ditulis oleh Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala mengabarkan bahwasanya setelah sepeninggalnya Nabi Sulaiman pada Bani Israel, maka perkembangan syariat Allah sekaligus berbondong-bondong penduduk di negeri tersebut beriman kepada Allah dan beriman kepada Rasul Allah yaitu Nabi Sulaiman maka pengaruh dakwah yang telah disampaikan oleh Nabi Sulaiman tip, mem memberikan efek yang besar pada negeri ini sehingga banyak orang berbondong-bondong beriman berbondong-bondong mulai taat kepada perintah Nabi Sulaiman untuk beriman kepada Allah sekaligus beriman kepada kerasulan kenabian Nabi Sulaiman. <coughs> Maka jadilah Bani Israel ini adalah rakyat yang bertakwa. Rakyat yang beriman. Sehingga sepeninggalnya Nabi Sulaiman AS, mereka masih kokoh menjalankan Tip agama Allah masih kokoh menjalankan syariat-syariat Allah yang dibawa oleh Nabi Sulaiman. Namun namanya manusia ayul ikhwah pasti mereka lambat laun akan terpengaruh oleh perihal duniawinya. Maka melihat pada saat itu, setelah terjadinya masa kekosongan, tidak ada lagi kerasulan dan kenabian yang Allah tutup, yang Allah ke, e, berhentikan pada saat itu. Tidak ada Nabi setelah Nabi Sulaiman AS. Karena pada saat itu Bani Israel e, masih kokoh menjaga agama Allah, maka Allah SWT memberhentikan untuk sementara waktu tentang kenabian dan kerasulan Taip. maka lambat laun setelah perjalannya waktu maka Bani Israel mulai menjauh dari agamanya Taip. Bani Israel pada saat itu mulai meninggalkan agama Allah mereka lebih condong kepada kemaksiatan dan kemungkaran maka oleh sebab itu melihat fenomena ini Allah mengutus seorang Nabi yang mana Nabi ini Dikenal juga sebagai orang yang taat Dikenal sebagai orang yang salih Dikenal sebagai seorang yang alim Yang mana Nabi ini bernama Nabi Sa'yan bin Amsia Nama Nabi ini adalah Nabi Sa'yan bin Amsia Dialah Nabi Yang mana Nabi ini diutus oleh Allah SWT Setelah kekuasaan dan setelah kenabian dari Nabi Sulaiman alaihi salam dan ini. Maka dikatakan bahawa saya diriwayatkan dalam <coughs> kitab ini bahawasanya Nabi Sa'yan inilah Nabi yang paling mudah dakwahnya. Nabi yang paling mudah uh, menyampaikan risalah Allah Subhanahu Wa Taala. Karena Nabi Sa'yan dia tidak diutus kepada kaum yang kafir. Tidak diutus kepada kaum yang kufur. Melainkan ia diutus kepada kaum yang mana kaum ini telah beriman sebelumnya. Yang telah taat sebelumnya. Di bawah kepemimpinan ke Nabi Sulaiman mereka adalah kaum yang sebelumnya telah bertakwa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, namun disebabkan kelalaian dan juga pengaruh duniawi sehingga bani Israel perlahan-lahan mulai menjauhi agama Allah maka Allah Subhanahu Wa Taala mengutus Nabi Sa'iyan untuk menyeru bani Israel agar kembali kepada jalan yang benar. Bhatil kiram azanillah wa iyyakum jami'an. Dan demikian telah kita sampaikan juga perbedaan antara Nabi dan Rasul di pertemuan sebelumnya, di mana salah satu perbedaannya adalah Nabi <kosok> mereka diutus tip, dengan membawa risalah untuk dirinya sendiri. Tip, dia menerima wahyu hanya untuk dirinya sendiri dan dia membawa risalah Allah Subhanahu Wa Taala kepada kaum yang kaum tersebut sebelumnya telah beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Berbeda dengan Rasul ayat ikhwah. di mana rasul Allah Subhanahu wa taala utus mereka kepada kaum yang memang kaum tersebut masih terbelenggu dengan kekufuran dan juga keingkarannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Tentu <tuh> dakwah yang dihadapi oleh para rasul lebih berat karena dia diutus kepada kaum yang sebelumnya belum mengenal Allah. Sedangkan nabi biasanya mereka diutus untuk menyambung estafet dakwah rasul yang sebelumnya atau nabi yang sebelumnya dan ini kisah dari nabi Sa'yan bin Amsia alaihi salam. Ikhatul kiram, azanillah wa iyyakum jami'an. Tersebutlah nabi uh, Sa'yan bin Amsia adalah nabi yang mana dia diutus oleh Allah Subhanahu wa taala di tengah-tengah Bani Israel Dan dia ini adalah nabi uh, sebelum adanya nabi Zakaria dan juga nabi Yahya. Di antara Nabi Daud dan Nabi Sulaiman Setelah Nabi Sulaiman Maka ada Nabi-Nabi yang telah diutus oleh Allah Subhanahu Wa Taala Di tengah-tengah Bani Israel Sebelum datangnya Nabi dan Rasulullah Yaitu Yahya dan Zakaria Maka tersebutlah Nabi Amsia Nabi Sa'yan bin Amsia Disebutkan Ayul Ikhwah Bahawasanya Nabi Sa'yan ini adalah Pemuda Atau anak yang taat beragama Seorang yang alim Seorang yang bijaksana di mana dia dikenal sebagai pemuda yang saleh sehingga Allah Subhanahu wa taala memberikan amanah atau mewahyukan kepada dia tentang kewajibannya ataupun uh, tanggungjawabnya membawa syariat dan risalah Allah Subhanahu wa taala. Memang sedari itu Allah Subhanahu wa taala memilih orang-orang yang terpilih, artinya memilih orang-orang yang memang bersih hatinya, yang memiliki ketakwaan dan ketaatan kepada dirinya. Maka terpilihlah dan Nabi setelah Nabi Sulaiman adalah Nabi Sa'yan bin Amsia. Khatil kiram azini wa iyyakum jami'an. Disebutkan bahwasanya Nabi Sa'yan bin Amsia ini adalah Nabi yang mana dialah yang meriwayatkan ataupun dialah yang mengabarkan kepada Bani Israel tentang adanya Nabi-Nabi akhir zaman. yaitu Nabi Isa dan juga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Sa'yan yang mengabarkan kepada Bani Israel tentang adanya Nabi penutup yaitu nabi Isa dan ditutup dengan nabi kita nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sehingga bani Israel pun mengetahui bahawasanya sesungguhnya akan ada datang e, nabi terakhir sekaligus menjadi penutup para rasul dan para Anbiya Allah dan nabi Sa'yanlah yang mengabarkan hal tersebut. Ikhwatul kiram, azanillah, wa ekom jamian. Maka di tengah-tengah bani Israel yang semula telah beriman kepada Allah Subhanahu wa taala kemudian Nabi Sa'id ini diutus di tengah-tengah mereka untuk menyeru agar mereka kembali kepada ketaatan tersebut karena sebagaimana yang kita katakan tadi bahwasanya Bani Israel pada saat itu sudah menjauhi syariat Allah <coughs> mereka sudah terlebuai oleh duniawi mereka sudah meninggalkan ketaatan ketaatan kepada Allah maka Nabi Sa'id Allah perintahkan untuk menyeru agar Bani Israel kembali kepada jalan yang benar Maka ayul ikhwah 'aadhani Allah wa iyyakum jami'an. Maka di tengah-tengah kenabian Nabi Sa'yan bin Amsiya alaihi salam terdapat seorang raja yang memimpin negeri tersebut. Taib. Diberitahukan ayul ikhwah bahwasanya negeri tersebut bernama Baitul Maqdis. Taib. Kalau sekarang kita katakan bahwasanya Baitul Maqdis itu antara uh, Palestina dan Israel, maka uh, raja ini adalah memimpin negeri itu pada saat itu. Di tengah-tengah Bani Israel ada seorang raja yang mana raja ini adalah raja yang dikenal sebagai raja yang taat, dikenal sebagai raja yang bijaksana, dikenal sebagai raja yang dekat dengan ulama yang mana raja ini bernama Raja Hizqiyan. Taib. raja ini bernama Raja Hizkian. Dialah yang memimpin Baitul Maqdis pada saat itu. Masa kenabian Nabi Sa'yan bin Amsiyah alaihi salam. Taib. maka ayuh ikhwah ada pelajaran penting dari uh, Raja Hizkian yang akan kita sampaikan. Disebutkan bahwasanya Raja Hizkian ini adalah Raja yang ia patuh dan taat kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Dia berusaha mengamalkan kebaikan-kebaikan. Ia berusaha untuk ber menjadi raja yang bijaksana. Ia berusaha untuk menyampaikan tentang keadilan kepada rakyatnya. Dan demikian raja ini dikenal. Sehingga raja Hizkian ini dikenal sebagai raja yang adil. Dikenal, dikenal sebagai raja yang dicintai oleh rakyatnya, oleh Bani Israel. Di tengah-tengah itu adanya Nabi Sa'yan yang menjadi pengokoh negeri Baitul Ma'adis pada saat itu. Disembari adanya raja yang adil, adanya raja yang bertakwa ada seorang alim seorang nabi yang mana ia diutus untuk membawa syariat Allah untuk menyuruh manusia agar beramar ma'ruf dan nahi munkar. maka ini adalah dua kombinasi yang sangat efektif untuk menjaga negeri agar menjadi negeri yang tentram khatil kiram azani Allah wa iyyakum jami'an ada pelajaran penting Tep. kepada penguasa kepada pemimpin yang ia diamanahi suatu tanggungjawab Yang ia dipercayakan suatu keputusan Maka jadilah pemimpin atau penguasa yang adil Jadilah penguasa yang taat Jadilah penguasa yang dekat dengan agama Dan terlebih adalah Menjadilah penguasa dan pemimpin Yang dekat dengan alim ulama Sebagaimana Raja Hizkian ini Diriwayatkan ayul ikhwah bahwasanya Raja Hizkian ketika dia ditimpa suatu masalah ataupun dia ditimpa suatu uh, kegundahan hatinya maka ia mendatangi Nabi Sa'yan dan dia meminta petunjuk dan solusi dari Nabi Sa'yan dan ini kisah ini diriwayatkan dalam kitab ini demikianlah Raja Hizkian betapa uh, baiknya hubungannya dia dengan ulama' dia uh, Raja Hizkian senantiasa meminta petunjuk kepada Nabi Sa'yan. Dan Nabi Sa'yan pun menyampaikan nasihat dan petuahnya kepada Raja Hizkian melalui wahyu yang telah Allah sampaikan kepada dirinya. Demikian ayul ikhwah. Dan yakinlah bahawasanya ketika adanya penguasa dan pemimpin yang dekat dengan agama, yang taat dan bertakwa kepada Allah, sekaligus dia dekat dengan para ulama, niscaya ia akan menjadi penguasa yang adil penguasa yang bijaksana. Walaupun kata sempurna tidak akan ia dapatkan. Melainkan ia mampu untuk te, memperbaiki dirinya. Sekaligus mengemban amanahnya dengan mengikuti jalan yang telah Allah ridhoi. Te, dan demikian. Maka ketika kita ingin pemimpin yang adil kita menginginkan penguasa yang taat kepada Allah Subhanahu Wa Taala maka jadikanlah hal tersebut sebagai acuan bahawa asalnya orang-orang yang dekat dengan ulama orang-orang yang memiliki ketaatan dalam agamanya adalah hak salah satu syarat untuk menjadi pemimpin sekaligus penguasa yang mana ini menjadi satu hal yang perlu diperhatikan ketika kita nantinya diamanahi suatu amanah terutama itu adalah amanah kekuasaan. Khotil kiram azan wa iyyakum jami'an. Kita lanjutkan. Diriwayatkan dalam uh, sebuah riwayat lanjutan dari kitab ini bahwasanya <kuh> Raja Hizkian pada suatu saat dia ditimpa suatu penyakit. Diriwayatkan bahwasanya Raja Hizkian ini dia ditimpa suatu kemalangan berupa penyakit yang mana penyakitnya ini adalah penyakit yang langka. Yang pada saat itu belum dijumpai obat ayat ikhwah belum dia didapati suatu uh, penawar dari uh, penyakit yang ia timpa. <coughs> Maka direwetkan dalam kitab ini bahwasanya Raja Hizkian menimpa uh, tertimpa penyakit atau terkena penyakit kulit yang ia itu berupa kudis ataupun uh, bisul. Direwetkan dalam kitab ini berupa penyakit kulit yang berupa bisul ataupun uh, <coughs> kudis. Maka pada saat itu Raja Hizkia pun terdengar berita keluar dari terdengar berita di sisi rakyatnya bahwasanya raja mereka telah terkena penyakit langka. Maka setelah terke, terdengarnya berita ini, terdengarnya kabar ini di Bani Israel, rakyatnya, maka muncullah kekhawatiran. Karena anggapan pada saat itu ayol ikhwah bahwasanya anggapan pada saat itu seseorang yang terkena penyakit kulit itu merupakan penyakit yang langka. Karena pada saat itu belum dijumpai obatnya. Karena, karena pada saat itu belum ada penawarnya Maka ketika terdengar berita ini bahwasanya sang raja telah terkena penyakit kulit Maka kekhawatiran muncul pada rakyatnya Kekhawatiran bahwasanya penyakit ini akan menular Dan yang terkena itu adalah rajanya. Bagaimana? Dan dikhawatirkan lain adalah ikhwah. Pada saat itu. Bahwasanya muncul. Negeri-negeri yang lain. Terutama negeri orang kafir. Ingin menaklukkan Baitul Maqdis. Ingin menaklukkan Baitul Maqdis. Maka ini kekhawatiran bagi uh, Raja Hizkiyan dan juga rakyatnya. Dan itu benar ayat ikhwah. Diruayatkan bahwasanya Uh, setelah terdengarnya berita atau kabar bahawa seorang Raj, raja raja yang telah terkena penyakit, maka salah satu raja bernama Raja Sanharib, Raja Sanharib yang berasal dari negeri Babilonia, sekitaran negeri Romawi pada saat itu, sekitaran situ dia adalah raja yang mana raja ini terkenal beringas dan dia berambisi untuk menaklukkan negeri-negeri lain. Terutama adalah negeri-negeri yang beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan Raja Sanharib ini terkenal sangat sadis. Dan dia berambisi ingin menaklukkan Baitul Maqdis. Terlebih lagi terdengar berita bahwasanya rajanya sedang tertimpa penyakit. Dan ini membu membulatkan tekadnya. Bahkan Raja Sanharib mengumpulkan 600 ribu pasukan dan juga tentaranya untuk berangkat ke Baitul Maqdis menaklukkan negeri tersebut. Maka setelah terdengarnya berita ini, muncullah kekhawatiran Taib Raja Hizkian dan juga berita ini, berita penyerangan Raja Sanharib telah terdengar oleh seluruh rakyatnya. Maka pada saat itu terjadilah gemuruh di Baitul Maqdis mendengar adanya ekspansi perang yang akan dilakukan oleh raja Sanharib ingin menaklukkan atau meluluhlantakkan menguasai negeri Baitul Maqdis maka pada saat itu ayul ikhwah raja Hizqiyan pun mulai gundah mulai khawatir apakah yang harus aku lakukan maka demikian raja yang bertakwa dan paham ke mana ia harus pergi akan melakukan hal ini apa yang dilakukan oleh Raja Hizkian, maka Raja Hizkian setelah munculnya uh, kabar ini, kabar penyerbuan ini, maka ia mendatangi Nabi Sa'yan. Dikatakan bahawa Nabi ini adalah orang yang alim, orang yang salih pada saat itu. Dia seorang nabi, juga seorang yang telah uh, dimuliakan ataupun di, dianggap uh, orang yang Salih pada saat itu oleh negeri Betul Mahdis Sehingga segala permasalahan dalam perihal uh, agama Untuk mencarikan solusinya Maka mereka mendatangi Nabi Sa'yan Alaihi salam Maka demikian yang dilakukan oleh Raja Hizkian Seorang raja ayol ikhwah, Orang yang berkuasa Orang yang mengendalikan penuh negeri itu Mendatangi seorang alim ulama Yaitu Nabi Sa'yan Untuk memintakan solusi Ini menandakan bahwasannya Ayol ikhwah. Setinggi apapun jabatan kita setinggi apapun uh, kekuasaan kita maka yang terpenting adalah kita kembalikan itu kepada agama kita kembalikan itu kepada Al-Qur'an dan hadis karena tidak ada penyembuh ataupun solusi yang lebih bijaksana selain mengembalikannya kepada Al-Qur'an dan hadis Maka pada saat itu Elokah kita kembalikan Raja Hizkian menemui uh, Nabi Saian lalu menceritakan tentang uh, penyakitnya menceritakan tentang penyakitnya dan meminta kepada Nabi Saian untuk bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala memintakan petunjuk dan solusi sehingga bisa nantinya menyembuhkan penyakitnya dan sekaligus memintakan bantuan kepada Allah Subhanahu wa taala pertolongan dari Allah Subhanahu wa taala untuk menghadapi raja Sanharib dengan 600 ribu pasukannya maka pada saat itu berkatalah uh, raja Sanha, uh, raja Izkiyan kepada uh, Nabi Sa'yan memintakan pertolongan memintakan solusi maka pada saat itu Nabi Sa'yan pun bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala dan meminta petunjuk atas masalah yang telah dihadapi oleh raja Hizkian beserta dengan negeri Baitul Maqdis. Maka pada saat itu Nabi Sa'yan pun berdoa bermunajat memintakan uh, pertolongan kepada Allah lalu Allah pun menurunkan wahyu kepada Nabi Sa'yan dan mengabarkan bahwasanya umur dari raja Hizkian tidaklah lama lagi. Maka ayul ikhwah ketika mendengar Tep, kabar atau wahyu yang telah disampaikan Allah kepada uh, Nabi Sa'yan maka Raja Hizkiyan pun tep, mengatakan kepada Raja Sa'yan benarkah demikian itu dikatakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala lantas ketika misalnya seseorang tep, mendengar berita menyakitkan demikian bahwasanya umurnya tidak lama lagi kebanyakan orang akan putus asa dan ini manusiawi ayolah ikhwah manusiawi kebanyakan kita Ketika mendengar berita kemalangan, berita yang pahit atau berita yang sulit kita mendengarnya, kita akan putus asa, manusiawi. Tetapi tidak untuk orang yang beriman, tidak untuk orang yang bagus tauhidnya, tidak bagi orang yang memang dia bertakwa dan bagus keimanannya. Sebagaimana Raja Hizkian, dia tidak putus asa atas kabar yang telah disampaikan oleh Nabi Sa'yan kepada dirinya. Bahkan ini adalah wahyu. Allah sendiri yang mengatakan mewahyukan kepada Nabi Sa'id bahwasanya umur Raja Hizkian tidaklah lama lagi namun tidak untuk Raja Hizkian dia masih percaya bahwasanya takdir Allah itu bisa berubah maka apa yang dilakukan oleh Raja Hizkian diriwayatkan ayul ikhwah azni Allah wa iyyakum jami'an maka setelah uh, terdengar oleh Raja Hizkian bahwasanya ia akan meninggal ia akan wafat maka ia pun bersujud kepada Allah Subhanahu wa taala. Ia memperbanyak sujudnya lalu berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan ini ada kaedah nanti ayuh ikhwah bagaimana kaedah berdoa yang bisa kita ambil dari tindakan Raja Hizkian. Raja Hizkian ini ketika ia bermunajat, berminta pertolongan, meminta uh, kepada Allah Subhanahu wa taala, ia menyebutkan kebaikan-kebaikan pada dirinya. Dan ini diperbolehkan ayuh ikhwah. Ini yang disebut dengan tawasul. Tawasul kita uh, berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala melalui perantara-perantara tertentu. Maka disebutkan dalam hadis Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dan juga disebutkan dalam uh, riwayat para ulama bahwasanya tawasul yang diperbolehkan itu hanya pada tiga kondisi atau ke dalam tiga perkara. Yang pertama adalah tawasul uh, me menggunakan amal saleh ataupun tawasul melibatkan amal saleh itu diperbolehkan. Kemudian yang kedua adalah tawasul dengan menggunakan perantara orang yang salih. Menggunakan perantara orang yang alim. Yang masih hidup. Bukan yang telah wafat. Kemudian yang ketiga adalah bertawasul dengan nama-nama Allah yang mulia. Dengan sifat-sifat Allah yang mulia. Itu diperbolehkan. Sebagaimana yang dilakukan oleh Raja Hizkian Ayul Ikhwah. Dia berdoa kepada Allah setelah ia mendengar kabar bahwasanya umurnya tidak panjang lagi dari nabi Sa'yan. maka raja hiskian ini pun bermunajat kepada Allah dengan menyebutkan kebaikan kebaikannya salah satu doanya adalah dalam beberapa riwayat disebutkan raja hiskian ini mengatakan kepada Allah bahwasanya ya Rob sesungguhnya aku telah berusaha menjadi raja yang adil sesungguhnya aku telah menjadi raja sesuai dengan tuntunanmu aku telah me memerintahkan rakyatku bertakwa kepadamu. Maka ya Rob, atas semua yang telah aku lakukan, berikanlah aku kesempatan untuk menjadi raja yang adil. Demikian doa Nabi Sa'yan doa, doa Raja Hizkian kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan ini munajat. Pada saat ini Raja Hizkian berdoa dengan menyebutkan kebaikan-kebaikan yang telah ia lakukan. Dan itu diperbolehkan ayol ikhwah. Itu diperbolehkan, bahwasanya ia bertawasul kepada Allah dengan menyebutkan kebaikan-kebaikan ibadah yang ia lakukan, tidak masalah. Dan ini dilakukan raja hikmat. Dia bertawasul, meminta pertolongan, meminta solusi dari Allah dengan menyebutkan kebaikan-kebaikan yang telah ia lakukan. Itu diperbolehkan. Yang tidak diperbolehkan adalah ketika seorang bertawasul lalu dia menjadikan hal-hal yang di, di luar Uh, perintah dari Rasulullah Wasallam. sebagaimana seseorang bertawasul menggunakan kuburan, tawasul dengan pohon keramat, tawasul dengan orang-orang salih yang telah wafat, ini hal yang salah. Tapi tidak untuk tawasul yang dilakukan dengan amal salih, tawasul yang dilakukan dengan meminta doa dari orang yang salih yang masih hidup, itu tidak masalah, sebagaimana tawasulnya uh, seseorang yang salih yang masih hidup dilakukan oleh Umar ibn Khattab. sebagaimana dikisahkan dalam riwayat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah memerintahkan Umar bin Khattab untuk meminta doa memintakan doa kepada Uwais Al-Qarni salah seorang pemuda saleh dari negeri Yaman yang mana ia dikenal sebagai selebritis akhirat seber, selebritis uh, jannah sebagai artis surga karena terkenalnya Uwais Al-Qarni ini sampai ke penduduk langit dialah Uwais Al-Qarni yang ia menggendong ibunya dari Yaman menuju Makkah kemudian kembali Makkah ke Yaman untuk berangkat haji dengan menggendong ibunya. Maka dia dikenal sebagai orang yang salih. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memerintahkan Umar ketika nanti bertemu dengan seorang pemuda yang salih dari Yaman bernama Uwais Al-Qarni maka mintalah doa kepada dirinya. Mintalah kebaikan uh, kepada dirinya. Dan itu diperbolehkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang tidak diperbolehkan adalah ketika seseorang bertawasul atau meminta doa menjadikan wasilah doa wasilah harapan wasilah hajat kepada orang salih yang telah meninggal ataupun kepada kuburannya ini jelas tidak ada tuntunannya dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian bertawassul dengan nama-nama baik dan sifat-sifat mulia Allah itu juga diperbolehkan seperti Ar-Rahman, Al-Ghafur, Al-Rahim, Ar Ar-Rahman itu diperbolehkan dengan nama dan sifat-sifat Allah yang mulia. Teknilah tawassul yang Diperbolehkan oleh Allah dan juga Rasulnya. Kita kembalikan ayat itu sedikit kita sampaikan tentang doa yang dilakukan oleh Raja Hizkian. Dia bertawassul dengan amal-amal kebaikannya. Ia adalah raja yang adil, ia raja bijaksana dan ia dengan itu ia menyampaikan kepada Allah untuk bisa mengabulkan dan meridai doanya. Dan itu diperbolehkan, tidak masalah ayat itu. Maka setelah kesungguhan Raja Hizkian ini bermunajat bertawasul kepada Allah Subhanahu wa taala maka Allah tidak menyia-nyiakan hambanya Allah tidak menempatkan kepada hambanya kehinaan bagi hamba yang tulus bermunajat kepadanya bahkan walaupun itu merupakan hal yang sudah ditakdirkan Allah maka Allah tidak memustahilkan takdir itu berubah atas permintaan dan kesungguhan hambanya yang beriman dan ini dilakukan dirasakan oleh Raja Hizkian. Maka ketika telah dikabarkan kepadanya bahwasanya umurnya tidak panjang lagi oleh Nabi Hizkian... eh, oleh Nabi Sa'yan, maka Raja Hizkian ini pun bermunajat kepada Allah meminta pertolongan kepada Allah agar diberikan umur yang lebih panjang supaya bisa menjadi raja yang lebih adil. Maka Allah mengabulkan. Mengabulkan doanya dan menerima munajatnya sehingga Allah subhanahu wa ta'ala memberikan umur yang lebih panjang kepada Raja Hizkian. Dan tidak hanya itu ayat ikhwah yang pada saat itu Allah juga menyembuhkan penyakitnya. Allah sembuhkan penyakit Raja Hizkian. Dengan apa? Dengan mengoleskan minyak tin pada bisul dan juga kudis penyakit kulitnya itu. Maka atas izin Allah Maka Allah berkanda ayolah ko atas izin Allah setelah munajat itu Allah berikan uh, petunjuk kepada raja Hisyian Allah sembuhkan penyakitnya dan tidak hanya itu Allah juga hancurkan pasukan raja Sanharib dan juga seluruh barat tentaranya. Kun fayakun terjadilah apa yang semestinya mungkin tidak mustahil terjadi tapi di sisi Allah kun fayakun terjadi maka terjadilah maka pada saat itu tatkala raja Sanharib beserta dengan para tentaranya sedang menuju ke Baitul Maqdis dengan membawa 600 ribu pasukan maka di sisi Allah itu hanya kecil Allah musnahkan raja Sanharib beserta dengan para bala tentaranya diriwayatkan ayul ikhwah Ketika penyerangan itu, Taib. Hanya lima orang yang Allah sisakan. Taib. Hanya lima orang yang pertama adalah Raja Sanharib sendiri. Raja Sanharib Allah um, uh, Allah berikan dia istidraj. Ya Allah hidupkan Allah hidupkan dia untuk melihat bagaimana kekuasaan Allah mampu melenyapkan bala tentaranya. Allah musnahkan bala tentaranya. Yang pada saat itu dengan mata kepala Raja Sanharib melihat kekuasaan Allah dengan hancurnya bala tentaranya. Kemudian terdapat erat lagi hanya menyisakan e, lima orang tentaranya dan salah satu tentara yang itu bernama Bakhti Nasar. salah satu pasukannya itu atau tentaranya itu bernama Bakhti Nasar. maka ke enam orang ini termasuk Raja Sanharib dan juga pasukan yang tersisa mereka ditawan oleh e, e, pasukan Raja Hizkian mereka di, e, ditahan dijadikan sebagai tawanan perang dan mereka pun dipermalukan dipermalukan di hadapan rakyat Baitul Maqdis dan juga Raja Hizkiyah menampakkan bahwasanya tidak ada pasukan sebanyak apapun sekuat apapun sehebat apapun di mata Allah itu hanyalah kecil dengan 600,000 pasukan itu, yang hendak menghancurkan Baitul Maqdis atas izin dan kuasa Allah kehendak Allah Allah musnahkan dan Allah hinakan mereka di hadapan uh, Bani Israel pada saat itu Hadirin kiram, dirahmati Allah wa iyyakum jami'an. Demikianlah kemuliaan yang didapatkan oleh Raja Hizkia. Terlebih lagi di situ ada nabi yang juga nabi yang saleh bernama Nabi Sa'yan bin Amsia. Juga ada Raja Hizkia dan ini merupakan Bani Israil pada saat itu sangat beriman dan bagus agamanya. Maka ayul ikhwa azani Allah wa iyyakum jami'an. <coughs> setelah wafatnya Raja Hizkian, setelah wafatnya Raja Hizkian, maka tidak ada lagi raja, sosok raja dan pemimpin yang adil pada saat itu. Tidak ada lagi contoh sekaligus menjadi panutan rakyat pada saat itu. Karena raja yang adil, raja yang bijaksana dan raja yang bertakwa telah meninggal. <coughs> Maka, apakah yang terjadi Ayul ikhwah setelah kehilangan sosok penguasa yang amat dicintai oleh rakyatnya, yaitu Raja Hizkian? Maka disinilah perlahan-lahan keimanan dan ketakwaan bani Israel mulai pudar. Direwetkan Ayul ikhwah dalam kitab ini, bahwasanya sepeninggalnya Nabi sepeninggalnya Raja Hizkian, maka bani Israel mulai kehilangan arah. Mereka mulai bermudah-mudahan terhadap maksiat. Mereka mulai bermudah-mudahan meninggalkan ketaatan. Mereka mulai jauh dari agama, mereka mulai jauh dari uh, Nabi Sa'yan, petunjuk Nabi Sa'yan. Sehingga pada saat itu Nabi Sa'yan pun setelah sepeninggalnya Raja Hizkian mengalami sedikit kendala dalam dakwahnya. Yang dulu pada saat adanya Raja Hizkian menjadi raja sekaligus penguasa memudahkan dia untuk menyeru Bani Israel kepada ketaatan. Namun setelah kehilangan sosok, sosok Raja Hizkian maka Nabi Sa'yan bin Amsia alaihi salam mulai melihat bagaimana hilangnya pengaruh raja yang adil dan patuh kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Maka ayol ikhwan azza Allah wa iakum jami'an. Pelajaran penting bagi kita ketika kita mengharapkan negeri yang baik, ketika kita ingin mendapatkan negeri yang makmur, tentram dan damai, maka haruslah ada pemimpin yang adil, harus adanya pemimpin penguasa yang bijaksana, yang dekat dengan agama, yang dekat dengan ulama, dan tidak hanya itu harus adanya ulama-ulama yang senantiasa menjadi panutan sekaligus menjadi uh, petunjuk mengarahkan penguasa sekaligus mengarahkan kaum muslimin dalam ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena tidak mampu berdiri ayul ikhwah. Tidak akan mampu berdiri salah satu jika hilang dari satu di antara mereka. Adanya penguasa yang adil dan taat ad pun tidak mampu mengarahkan uh, rakyat dan juga negerinya ketika tidak dibarengi dengan ulama Demikian sebaliknya, walaupun banyak ulama di negeri tersebut, namun ketika tidak ada penguasa yang adil, penguasa yang bijaksana dan bertakwa kepada Allah, tidaklah mampu mendakwahkan agama ini. Maka ketika kita mengharapkan penguasa negeri yang adil, tentram dan makmur, kita harus menjadikan adanya ulama yang salih, yang menjadi pewaris para nabi sekaligus adanya raja, ya sekaligus adanya pemimpin dan penguasa yang taat dan bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana yang terjadi di masa kepemimpinan Raja Hizkian dan juga masa kenabian Nabi Sa'yan bin Amsia alaihi salam. Kita lanjutkan ayul ikhwah sedikit lagi. Bahwasanya setelah kehilangan arah Bani Israel ini mulai menjauhi syariat Allah. Mulai bermudah-mudahan dengan kemaksiatan Mulai uh, terjatuh pada kesesatan Bahkan mereka mulai menyembah-menyembah menyembah patung Mereka mulai jauh dari Tauhid Mereka mulai meninggalkan Nabi Sa'yan pada saat itu Sehingga ketika Nabi Sa'yan salam menyeru mereka untuk kembali kepada Allah Menyeru Bani Israel untuk kembali kepada Allah Maka Bani Israel pun murka mendengar nasihat-nasihat yang disampaikan oleh Nabi Sa'id. Mereka enggan lagi mendengar petuah dan juga arahan dari Nabi Sa'id. Disebabkan mereka telah dibutakan oleh kesesatan. Mereka telah dibutakan oleh duniawi dan terjatuh pada kemaksiatan. Orang-orang yang telah kehilangan agamanya, demikianlah yang akan terjadi. Ia akan sulit menerima nasihat. Ia akan sulit menerima petuah. Dia akan sulit menerima agama ini. Karena mereka menganggap bahwasanya agama ini menjadi beban. Agama ini menjadi aturan yang mengikat mereka sehingga mereka tidak mampu menikmati dunia ini. Yang terjadi pada Bani Israel pada saat itu. Maka ayul ikhwah. Ketika, diraikan dalam kitab ini. Ketika Nabi Sa'yan berusaha untuk mengajak menyeru kembali Bani Israel agar kembali kepada jalan kebenaran mengajak mereka untuk kembali kepada agama Allah menjalankan ketaatan dan meninggalkan kemungkaran maka mereka pun marah sehingga saking marahnya mereka mereka berusaha untuk melenyapkan atau membinasakan Nabi Sa'yan dan inilah asal mulanya ayul ikhwah Bani Israel dikenal sebagai kaum yang mana mereka banyak membunuh para nabi awal kisah kenapa Bani Israel berani membunuh para nabi dan merekalah kaum yang banyak yang mana banyak nabi-nabi yang hilang dan wafat di tengah-tengah mereka. Mereka bunuh para nabi Disebabkan apa? Nabi-nabi yang diutus di tengah-tengah mereka ketika menyerukan nasihat dakwah, menyampaikan risalah Allah, menyeru mereka kembali kepada ketaatan. Maka mereka pun mengusirnya bahkan sampai membunuhnya. Dan itulah awal mulanya. Pada Nabi Sa'yan. Menjadi korban pertama yang dilakukan oleh kebusukan Bani Israel. Setelah mereka jauh dari agama. Disebabkan hilangnya pengaruh yang kuat dari sisi mereka. Disebutkan dalam riwayat Ayul Ikhwah. Bahwasanya setelah wafatnya Raja Hizkiyan ini. Maka hal itu menimpa Bani Israel. Mereka jauh dari agama. Dan ketika adanya Nabi Sa'yan menyeru mereka pada ketaatan maka mereka pun berusaha untuk menghindarkan diri mereka dari Nabi Sa'yan sehingga pada suatu hari ayat itu disebutkan dalam riwayat ini lantas mereka pun kufur Bani Israel telah kufur kepada Allah dan kepada Rasul Nabi Sa'yan pada saat itu yang mana sebelumnya mereka dikenal sebagai Bani atau kaum yang taat kepada perintah Allah di tengah-tengah mereka terdapat raja yang adil, raja yang bijaksana, raja yang bertakwa. Tapi setelah sepeninggalnya Raja Hizkian, mereka pun mulai meninggalkan agama. Dan mereka mulai memusuhi Nabi Sa'yan sebagai Nabi Allah. Dan juga mereka mengingkari dan mereka jatuh pada kekufuran. Maka disebutkan juga bahwasanya Hingga sampai pada tahap mereka ingin mencelakai Nabi Sa'yan. Mereka ingin mencelakai dan memusnahkan Nabi Sa'yan. Ketika Nabi Sa'yan ingin mendakwahi mereka, menyuruh mereka pada uh, kebaikan, kembali kepada jalan yang lurus, maka pada saat itu mereka mengumpulkan seluruh Bani Israel. Mengumpulkan seluruh rakyat di Baitul Maqdis agar menangkap Nabi Sa'yan dan juga mengadilinya. Na'udzubillah. Saking ingkar dan kufurnya mereka kepada Allah. Sudah jauh mereka dari petunjuk. Bahkan mereka berani ingin membunuh dan mencelakai seorang Nabi Allah. Maka Nabi Sa'iyan pun mulai khawatir kepada dirinya. Setelah dia menyampaikan hal tersekebaikan. Menyuruh Bani Israel agar kembali kepada Allah. Maka Nabi Sa'iyan pun mendapatkan ancaman. Mendapatkan peringatan ketika dia tetap menyampaikan hal itu maka ia akan dibunuh. Maka Nabi Sa'yan pun melarikan diri. Melarikan diri, lalu ia bersembunyi di sebuah pohon. Ia bersembunyi di dalam sebuah pohon. Baik. Maka ketika pencarian yang dilakukan oleh Bani Israel di tengah-tengah uh, itu, maka mereka pun mendapati Nabi Sa'yan di dalam pohon tersebut. Yang sebelumnya mereka tidak mengetahui. Namun di sini direwayatkan ayul ikhwah bahwasanya penglihatan Bani Israel terhadap Nabi Sa'yan disebabkan oleh adanya syaitan atau iblis yang membuat tipu daya pada Nabi Sa'yan. Di mana ketika Nabi Sa'yan sedang bersembunyi di dalam sebuah pohon, maka syaitan menampakkan sebilah bajunya ataupun yang menampakkan sisa uh, sedikit pakaian dari Nabi Sa'yan sehingga pada saat itu Uh, iblis pun atau syaitan men uh, membisikkan kepada uh, bani israel bahwasanya untuk melihat di sebuah pohon terdapat baju nabi sa'yan maka pada saat itu ayul ikhwah bani israel pun berbondong-bondong menghampiri pohon tersebut dan setelah menghampiri pohon tersebut maka mereka mengambil sebuah pisau diriatkan juga ada gergaji dalam kitab ini disebutkan ada juga gergaji mereka mengambil sebuah Pisau atau gergaji kemudian menggergaji atau memotong pohon tersebut, yang mana di dalam pohon tersebut terdapat nabi sa'yan yang sedang bersembunyi dari ancaman atau juga dari teror yang dilakukan oleh Bani Israel. Namun, disebabkan oleh tipu daya syaitan, sehingga hal tersebut uh, menjadikan nabi sa'yan celaka ataupun wafat, disebabkan oleh Bani Israel yang telah membunuh dirinya. Khatil kiram azani Allah wa jami'an. Dan inilah asal kisah bagaimana Bani Israel membunuh Nabi Allah. Dan sehingga inilah tingkat kekufuran dan juga tingkat kezaliman yang dilakukan oleh Bani Israel. Dan riwayatkan mereka banyak membunuh para Nabi Allah yang telah diutuskan untuk membawa syariat dan risalah Allah. Mereka bunuh dan salah satunya korban dari kebiadapan Bani Israel adalah Nabi Sa'yan ia ya, mereka uh, mencelakai nabi Sa'yan dengan cara yang di luar akal dan nalar kita. Mereka menggergaji pohon tersebut dari atas sehingga terbelahlah pohon itu layaknya ter, uh, terbelah juga nabi Sa'yan yang berada di dalamnya. Nauzubillah. Demikianlah bagaimana tingkat kezaliman Bani Israel yang memang itu menjadi uh, kaum yang hina di sisi Allah Subhanahu wa taala. Khatul kiram azani Allah wa iyakum jami'an. Dan demikianlah pertemuan kita kali ini. Pembahasan kali ini tentang uh, keberadaan Rasul dan para nabi di sisi Bani Israel setelah sepeninggalnya Nabi Daud dan Nabi Sulaiman. Kita telah membahas seorang nabi yang bernama Nabi Sa'yad dan juga demikianlah riwayat beberapa riwayat atau poin-poin yang kami dapatkan dari kitab Qasasul Anbiya yang ditulis oleh Imam Ibn Kathir rahimahullahu taala. Tep. Mudah-mudahan kisah ini mendapat kita mendapatkan pelajaran dan juga kita mendapatkan ilmu dari apa yang telah kita bahas dan mudah-mudahan Allah memberikan kemudahan untuk melanjutkan kisah selanjutnya di pertemuan selanjutnya. Taib kita tutup dengan doa kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.